sehat, kaya, bahagia. Saya Clara dari Jayapura. Di sini saya mau perkenalkan produk terbaru dari Paras, namanya minyak angin VR79. Khasiatnya tidak usah ditanya, saya sudah coba. Nah, ini kebetulan ada yang sudah dibuka. Ini sangat membantu saat kita flu, batuk ya. Pengalaman saya kemarin waktu kegiatan di Bali, saat itu mungkin masuk angin, batuk sampai leher gatal. Terus saya coba, kebetulan ada yang dapat bonus ya. Jadi cara pakainya begini aja. Ya, kemudian kita buat begini. Kemudian digosok di leher, di belakang telinga. Kemudian aromanya ini terasa sekali sampai di kepala. Sebentar aja batuk itu langsung hilang. Kenapa? Yang gatal di leher tuh hilang gatalnya, hidung yang tersumbat juga langsung lega kembali. Jadi saya sarankan jangan ragu-ragu untuk menggunakan minyak angin VR79. Ini mempunyai nilai lebih dibandingkan minyak angin yang ada di pasaran. Silahkan coba. Saya sudah merasakan, giliran kalian yang lainnya. Dah.